eins og Jónar Már Stefánsson, hvað að frétta? Hvað að frétta? Við erum að fara bara á Europassins. Við erum að fara á EM. Þetta geðvikt. Það svo ánægður að geta gert þetta fyrir eldri kynslóðina svona sem eru búin að vera í þessu heil lengi. Jón og Hlyn og Helga og Lóa og þá. Þessa miðaldra pappa sem er í liðinu. Þessa miðaldra pappa akkurat. Þetta bara, ég veit ekki hvað ég að segja sko, þetta bara geðvikt. Hvað snýrðu svo ykkur í hæginn, undir lokin? Bara, þetta friðleikni, við vorum að tapa þarna með ellu. Komum sterkir inn, Hessi, Jón, voru að setja stóra körfur. Tók þetta bara að sína herðar og allir að leggja eitthvað í púkinn. Þetta bara, ég held að vera þriðleikt og ég held að segja áfram fjórði, þetta við brotið á bara í þriðja. Er ekki máli núna bara að taka bosnýmenn heima og toppa riðli? Já, ég vil bara fá alvöru stemningu. Það eins og ég vil, ef við fáum alvöru stemningu, þá vinnum við.